Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi cette semaine dans l'émission Clip pou zot. Clip pou zot, l'émission qui reçoit des artistes ou monsieur et madame tout le monde qui chaque semaine, Clip pou zot, oui, Clip pou zot, parce que chaque semaine, nou néna une programmation de musique qui vient de sortir peut-être, mais aussi de musique qui date depuis quelques années. Aujourd'hui, nou néna le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un. Son nom peut vous paraître un petit peu bizarre parce que il s'appelle Moustache. Ouais, il s'appelle Moustache. Moustache. Il est avec nous. Bonsoir. Koman i lé, Moustache ? Té, amoin, toujour la mèm, moin, toujour. Ben, Moustache, ou la pran Moustache, koman sa sé k'ou apèl Moustache ? Alor, si ou voi bien, mi néna la barb. Ouais, ou néna in barb, mé la moustache, lé in ti pé, i fo rogardé de loin an pasan vit, in. Ben, an fin de kont, avan ou voi la barb, mi navé in ti pé moustache. Ah, donk sé pou sa ke tout le moun i apèl aou Moustache. Exactement. In ? Eric, de vré non. Voilà. In ? Mé Moustache, kisa la donn aou se non Moustache la ? Té, in kamarad amoin, i apèl Mimi. Mimi ? Mimi. Ouais. Ébin, le gars la donn amoin se non Moustache, ma ariv dan lisé Bèlpièr. Ouais. Té vien ariv Sin-Dni. Ouais, ouais. É li la pa di amoin, mé an fin de kont, sé parske mi té timid. É son shien lé timid, son shien i apèl Moustache. Voilà. É ou kroi ke sa, lé zistoir pou rakont anou sur la télé, la, la ? Ah ben, tan k'ou i lé. Ou lé gitaris. Ouais, in ti pé, in ti pé. Mizisien, shantèr osi, ou la di amoin in ti pé. In ti pé, ben. Ouais, nou la u lokazion de voir, anfin, nou nora lokazion de voir bientôt, parske lémision lé pa ankor sorti, avèk Névik. Névèk. Névèk, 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 in. Ouais. Ou, dan lekèl ou zoué an live, ouais, in ti pé gitar, avèk lé gars. Ou na dot instriman konmsa k'ou zoué ? Non, apré, kan ou na le ritm, ou pé zoué in pé pèrkision, ou pé zoué in pé de sa la, mé instriman a kord, piano, non, mi zoué pa piano, mi zoué rienk gitar, ouais. Gitar sèlman, in, gitar. Mé an tou ka, kan lé mizisien konmsa, la, Moustache, in, Moustache, mi apèl, in, ou yèm la mizik, in, ouais. É ou yèm la mizik, é ou yèm la mizik osi d'in dalon aou ki apèl, ben, nou vien sit ali, la, in, Névèk, in. Névèk. Névèk. Dopi konbien de tan ou koné Névèk, in ? 1 an, 1 an, 2 an. Ah ouais. Ouais. An fin de kont, sé in gran kamarad de mon koifèr, mon koifèr ofisièl, Mathieu Ova. Mathieu Ova, le gars, méyèr koifèr du monde, barbershop Chaudron. Alé azot, lé gars. Ouais, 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 ouais. Dézolé pou la pub. Mé zot i rotrouv azot toultan dan lé barbershop, zot, non ? Exactement. Ouais, sé pou sa, d'où se non Moustache, la. Voilà. In, an rapor avèk in barb, in moustache, in. Shové, non, parske tout banna néna in kaskèt su la tèt, in. Tout la bann néna in kaskèt su la tèt, sé vré. Donk, shové i mont pa tro, la. I mont rienk plito la barb é la moustache. Mé sa avou aou. In. Mi néna in pé kalvisi. Ah, moin osi, mé avèk in ti pé laz, mé i fut in tan, mavé in bo pé shové. Zordi, i komans alé in ti pé, mé mi mèt pa la kaskèt pou otan, in. Ouais. Mé ou, par kont, Névèk, Névèk, ouais. Sé in dalon aou, é li néna in morso ki apèl Ousa nou sava ? Ousa nou sava, ouais. Ousa nou sava. É se morso-la, la, in, ou lé, konm on diré an bon latin, insolidaire, non, solidairement lié. Ouais. In, in solidum. Voilà. Mi shèrsh le mo. In solidum. In solidum. Solidairement lié avèk se morso-la, parske ou la zoué osi su se morso-la. Ouais. An fin de kont, on va dir ke sé moin son pli gran fan. Ah bon ? Ah oui, sé moin son pli gran fan. Koman sa sé fé ? Ah ben, li lé tro sérié. Apré, kan ou rogard la mizik li fé, néna in sans, néna la mizik, néna le ritm. Té, le gars lé la, té, le gars lé la, li donn ali a fon é li partaz sak li yèm, é li partaz son vibrasion, son vibes, lamour li néna pou la mizik, li antann dan son shanson. Ah bon ? Ouais. Dakor. Nou ékout sa alor ? Alon ékouté tout de suit alor. Lé bon alor. Névèk ? Nivèk. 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 Bon, mé lé pa Kevin, sa ? Si, si. Non, mé parske si ou tourn le trik a lanvèr la, Nivèk, i fé pa in pé Kevin ? Té, ben, té, on diré, té. Sé vré, du Vèrlon ? Ah ben, té. Sé vré, non ? Ah ben, on diré. Voilà, sé sa. Ah. Nou ékout sa tout de suit ? Ousa nou sava ? Ousa nou sava ? Lé bon la, alé, lé parti. Josh makes that hit sound, baby. Hit sound. Wayo, wayo, yo, yo. Wayo, wayo, wayo. Ma fé dé shoz bien, ma fé dé shoz mal, mé avèk le tan, le bien fini oublié. Mon rèv de gos, sété d'èt in mizisien. An grandisan, ma fini sinp ouvriyé. Papa, momon, inkièt pa, ma zoué la batay konm in gèrié de lépok. É si la gèr mi gingn pa, sé ke lé lour, na tro le poi dési mon zépol. Domann le pèp ousa nou sava, dan in monn ranpli de défayans. Mi di amoin si la mizik lété pa la, kosa mi noré fé de mon égzistans. Domann le pèp ousa nou sava, dan Mé mi oi de pli an pli néna i purz sa dann lèksta. Ou di ni vèr ki rant sal. Si ma repran la mizik pa dovan ton port, ma fé mon éskal. Déza désidé mon lavnir, débark dan le game konm in famé ovni. Mi lé orizinèr de Sin-Dni, sash ke ma koni le pir é ma kotoy dé bandi. Domann le pèp ousa nou sava, dan in monn ranpli de défayans. Mi di amoin si la mizik lété pa la, kosa mi noré fé de mon égzistans. Domann le pèp ousa nou sava, dan in monn ranpli de défayans. Mi di amoin si la mizik lété pa la, kosa mi noré fé, kosa mi noré fé. Ma fé dé shoz bien, ma fé dé shoz mal, mé avèk le tan le bien fini oublié. Mon rèv de gos sété d'èt in mizisien. An grandisan ma fini sinp ouvriyé. Papa, momon, inkièt pa, ma zèr la batay konm in gèryé de lépok. É si la gèr mi gingn pa, sé ke lé lour na tro le poi dési mon zépol. Domann le pèp ousa nou sava, dan in monn ranpli de défayans. Mi di amoin si la mizik lété pa la, kosa mi noré fé de mon égzistans. Domann le pèp ousa nou sava, dan in monn ranpli de défayans. Mi di amoin si la mizik lété pa la, kosa mi noré fé, kosa mi noré fé. Josh make that hit sound, baby. Ébin, nou lé la ankor apré se morso de Nivek, in, Ousa nou sava. Ouais. Ousa nou sava, in. É sé de la mizik irbèn, in, konm nou vien de l'antann la. É de la mizik irbèn, sé vréman out mizik de prédiléksion. Sé sa k'ou yèm, oubien sinon, na d'ot koulèr mizikal k'ou yèm konmsa ? On va dir ke mi sort La Rényon. Ouais. Mi bingn dan in kiltir mizikal tré varié. Ouais, nou antann tout, séga, maloya, nou tout lanvi dansé, nou san le son i mont. Ouais, ouais. Mé kan ou gard Kevin, Nivek, li gingn fé in mélanz de sa avèk la mizik, on va dir, 2019. Ouais. Sé in sort de remix, mé avèk du gou. Ah ouais, ah ouais. É la mizik lé la, koi. Ouais, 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 ouais. Li na le talan. Ah ouais. Nou va pasé de la mizik irbèn aktièlman a in mizik in ti pé pli tradisionèl, on va dir in mizik in ti pé pli lokal, la mizik de La Rényon, in mizik de Cédric, Cédric Analyse. Ou koné Cédric ? Ah oui, kan mèm. Ah, Cédric. É Cédric, li vien de sortir in morso la ki apèl Mi dor pa. Sé sa, Chloé ? Mi dor pa. Ouais, Chloé ki lé lot koté laba, dan la réji laba. In ? É Cédric, sé avèk le group Analyse, in, ouais, é son frèr Christian, in, Christian Grondin, ébin, banna, i fé de la mizik, i fé de la bone mizik, in, ouais, konmsa, in. Mi dor pa. Ouais. Ou dor in pé de tanzantan ? Ah, moin, mi dor pa. Ou koné le morso ? Ah bin, té. Ou koné le morso. Alor, nou profit pou dir ke Cédric sera an spéktak le 6 séptanm, isi mèm a La Rényon. Donk, la pub pas shé nou sur Kanal Austral. Donk, si zot la bezoin alé ékout in ti pé tout la mizik de La Rényon avèk pa mal, pa mal d'artis se soir-la, le 6 séptanm avèk Cédric Analyse, bin, i fo rogard la télé, néna in ti niméro de téléfone, néna, mi kroi, tout la rézèrvasion k'i fo fèr é tout sa pou pouvoir alé asisté se soir-la a se gran spéktak de Cédric, in, le 6 séptanm. Voilà, voilà. Nou ékout sa ? Alon ékout tout de suit, la. Lé bon, alé, lé parti. Dan mon kèr néna santiman pou vien trapé. Si ou vien trap sa, mi pé di aou zamé ou va alé. Mi koné ton fami la fini konpran, mi kol koté ou dousman, dousman. Moin néna bon lintansion, mé si zamé moin alé èk ou, zamé in moun va gingn séparé. Biento 3 moi ke ou rann mon vi pi éré. Mèm Si mi koné ke pou moin lé rienk in kamarad pa myé. Si pou ékri aou, mi sava tranblé, si pou koz èk ou, mi sa bégéyé. On diré moin néna bébèt, mé konm i di osi, boubou i géri pa, i èm bien son mèt. Oh, le soir mi dor pa, mi kèl maladi moin néna. Lé zafèr mi koné mèm kan mi sra vié, mon lamour sra touzour parèy. Le soir mi dor pa, mi vé sèr aou dan mon bra. Lé zafèr mi koné mèm kan mi sra vié, mon lamour sra touzour parèy. Le soir mi dor pa, mi kèl maladi moin néna. Lé zafèr mi koné mèm kan mi sra vié, mon lamour sra touzour parèy. Le soir mi dor pa, mi vé sèr aou dan mon bra. Lé zafèr mi koné mèm kan mi sra vié, mon lamour sra touzour parèy. Dan mon kèr néna santiman pou vien trapé. Si ou vien trap sa, mi pé di aou zamé ou va alé. Mi koné ton fami la fini konpran, mi kol koté ou dousman, dousman. Moin néna bon lintansion, mé si zamé moin lé èk ou, zamé in moun va gingn séparé. Biento 3 moi ke ou rann mon vi pi éré. Mèm si mi koné ke pou moin lé rienk in kamarad pa myé. Si pou ékri aou, mi sava tranblé, si pou koz èk ou, mi sa bégéyé. On diré moin néna bébèt, mé konm i di osi, boubou i géri pa, i èm bien son mèt. Oh, le soir mi dor pa, wi kèl maladi moin néna. Lé zafèr mi koné mèm kan mi sra vié, mon lamour sra touzour parèy. Le soir mi dor pa, mi vé sèr aou dan mon bra. Lé zafèr mi koné mèm kan mi sra vié, mon lamour sra touzour parèy. Le soir mi dor pa, wi kèl maladi moin néna. Lé zafèr mi koné mèm kan mi sra vié, mon lamour sra touzour parèy. Le soir mi dor pa, mi vé sèr aou dan mon bra. Lé zafèr mi koné mèm kan mi sra vié, mon lamour sra touzour parèy. Cédric ! Ében, nou rovoila isi dan sèt émisyon Clip pou zot se soir, mèm isi, Bassin Labou, avèk kèlkin ke la rozoinn anou isi, Névik. Nivek, Nivek. Nivek. Voilà. Oté, poukoi mi di Nivik, moin, toultan ? A shak foi. Ou lé pa le sèl. Ah bon, dakor. Ou lé pa le sèl. Akoz ou la tourn out bann non a lanvèr konmsa, ou, parske out vré non sé Kevin. Voilà. Voilà. É in zour ou lot, ou la di konmsa, ou apèl pi Kevin, ou apèl Nivek. Ben, Kevin é Nivek, sé dé pèrsone diféran, on va dir. Ah ouais, inn le zour, lot la nuit. Voilà. Hein, sé sa. Inn le blan, lot le noir. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Inn lé blé, lot lé rouz. Ouais, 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 ouais. Inn i fé du dancehall, du machin, épi lot i fé pétèt in mizik ke nou koné pa ankor, ke pétèt va sortir bientôt, kisa i koné, hein. Alor, é di amoin konmsa, kèl mizik ou ékout, ou, zénéralman ? Ben, la, an se moman, néna in ti son ke mi èm bien, sé Prophétie, La Gloire. Ah, in Morisien. Ouais, ouais, in Morisien. Hein, ouais, ouais. É koman sa se fé k'ou ékout se morso-la, ou ? Ben, kosa i tir aou dan se morso-la ? Le vibes, lé, koman, lé inportan. Hein. Lé inportan. Lé inportan. É, ben, le gars lé for. Le gars lé for. Ah bon ? Ouais. Hein, hein, hein. Le gars lé for. Ou la di amoin konmsa ke se morso-la lé pir ke Valé Valé. Valé Valé, sé in out bon morso. Ouais, Valé, sé mon morso, mé pou moin, le son-la lé tèlman for ke, ben, mi trouv ke, koman, Valé, mi té vé fé in trik a pé pré du janr la. Mé ma dékouv le son de Prophétie zis apré Valé. Ah, dakor, ok. É, ben, kan ma vi sa, li ma di, té, ben, Le gars est fort. Nou la u lokazion talèr avèk Eric, anfin, avèk Moustache, hein. Voilà, Moustache. D'ékouté inn d'ot bann morso, Ousa nou sava, hein. Voilà. Ouais, é la, nou parl d'in ot morso, Valé Valé, ke nou nora lokazion d'antann, puiske bientôt, ou sera dan lémision Koz pou nou, hein, sur Kanal Austral isi, hein, dan 2 ou 3 semèn, hein. É sé pou sa ke se morso Valé Valé, la, nou koné bien. É kan ou di amoin konmsa ke se morso de Profési, hein, ouais, la inspir aou, la, hein, la gloir. Ouais, voilà. La pa vréman inspir amoin, vu ke Valé té fé avan é ma dékouv Profési apré. É èske, donk, du kou, bin, ma trouv ke Profési, ouais. É bin, le gars la fé in truk de lourd, de for, de for. Èske tout artis, hein, ke ou lé, in zour ou lot, i vé la gloir ? Ah, bin. Sé tout sak tout zartis i aspir, ou ? Bin, pétèt pa la gloir, mé on va dir, la rekonésans. Ouais, voilà, voilà. Hein. Ouais, omoin la rekonésans de sak nou fé. De, voilà. Ah, parske la mizik, konm ou fé de la mizik, la, sé bonpé de travay. Ah oui, bonpé, bonpé de travay. Bonpé. Jour é nuit. Ah oui, sirtou la nuit. Sirtou la nuit. Parske la zourné, travay, é la nuit, la mizik. Ouais, ouais. Ouais, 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 ouais. Nou ékout se morso-la tout de suit é apré nou va revenir in ti kou, la, pou voir in ti pé kosa ou fé konm travay, konmsa, parske an déor de la mizik, parske ou na in pé de travay, ou na in pé de travay osi. Ah oui, ah oui. Hein, i fo lèv gran matin osi. Ah oui. Voilà, le morso i apèl Profési é le tit sé La Gloire. La Gloire. Lé bon ? Ok, lé parti ? Parti. Alé, lé parti. Mon konn zis lamour avèk solèy ki donn nou salèr. Pé rod gérizon, alor natirèl, li vinn pi pa bon. Tank i pou manzé, ka té vant inn plat pou satisfé. Apré té vinn rod ankor. Anpé pa dibèr, mé sa toultan ti la vant fami. Pa pé kritiké, nou tout koné la vi li bavé. Mé gèt lèspri malad, mé rod dépasé ki pli rizé. Apré revinn prémié. Zistoir la li inportan, sa nou tout koné. La o paradi, isi anba sé lanfèr. Zistoir la li révoltan, sa nou tout koné. É gèt lèspri malad, pé rod dépasé ki pli rizé. Zistoir la li inportan, sa nou tout koné. La o paradi, isi anba sé lanfèr. Zistoir la li révoltan, sa nou tout koné. Mé gèt lèspri malad, pé rod dépasé ki pli rizé. Mon palé la gloir, la gloir zis pou Bondié. Pa ki moin bourzoi, mon frèr, vré mèm mi na rien pasé. La vi rèd konm mon frèr, in tan ki pa lé konpran. Kan zoizo la fine mor, fourmi ki pou vinn manzé. Si nou fé lérèr, mon frèr, fodré pa ke nou retourné. La vi astèr, mon sèr, divan ke nou pou gété. La vi rèd konm mon frèr, in tan ki pa lé konpran. Kan zoizo la fine mor, fourmi ki pou vinn manzé, wayo. donn nou salèr. Pé rod gérizon, alor natirèl li vin pli pa bon. Tan ki pou manzé, kan to vant néna plin, to pou satisfé. Apré to vin rod ankor. Apé pas dibèr, plin sal toultan ti la vant fami. Pa pé kritiké, nou tout koné la vi li parfé. Mé gingn lèspri malad, fé rod dépasé ki pli rizé. Apré rod vin lé prémié. Zistoir la lé inportan, sa nou tout koné. La o paradi, isi anba sé lanfèr. Zistoir la lé révoltan, sa nou tout koné. Mé gingn lèspri malad, fé rod dépasé ki pli rizé. Zistoir la lé inportan, sa nou tout koné. La o paradi, isi anba sé lanfèr. Zistoir la lé révoltan, sa nou tout koné. Mé gingn lèspri malad, fé rod dépasé ki pli rizé. Mon palé la gloir, la gloir zis pou Bondié. Pa kri moin bourzoi, mon frèr, vré mèm nou néna rèn pasé. La vi rèn karma, mon frèr, rèn tan ki pa lé konpran. Kan zoizo la fine mor, fourmi ki pou vin manz li. Si nou fé nérèr, mon frèr, fodré pa ki nou retourné. La vi astèr, mon sèr, divan ki nou pou gété. La vi rèn karma, mon frèr, rèn tan ki pa lé konpran. Kan zoizo la fine mor, fourmi ki pou vin manz li, wayoy. Ébin, nou lé la ankor dan sèt émisyon Clip pou zot isi avèk Névik. Nivek. Nivek. Té, mé fini. Non, parske Névek, Névek, Névek. Kevin. Ouais, voilà. Kevin, Kevin. Ou dan la vi de tou lé zour, ou shant, bien antandi, ouais, ou shant du dancehall, ou shant dé shanson de la mizik urbèn, mé ou fé pa ke sa osi, parske ou lé osi koifèr. Ouais, mi lé koifèr. A kèl landroi ? Ben, Chaudron. Chaudron. É pou sat i rokoné amoin, mi pas azot in sali. Dan in barbershop ? Voilà. Ah, dakor. A kèl landroi i lé ? Ben, Chaudron, présizéman, Saint-Denis. É ben, voilà, koi. Ouais, Chaudron, voilà. Alor, donk, Chaudron. Fo dan in barbershop dan Chaudron, épi ou va trouv Névek laba, é i atann aou. É kan ou lé dan out salon, défoi, i ariv aou d'avoir dé zinspirasion konmsa, ki pèrmé aou d'ékrir tèl ou tèl shanson konmsa. Bah oui, bah oui, bah oui. Parske nou ékout souvan, nou ékout tou lé zour. Tou lé zour, nou na la mizik an bouk. Ah ouais. Donk la mizik, ou koné, ou na dan la tèt, tousa. Néna bon lanbians, tout lé bon, ah oui, la mizik, la mizik néna. Tou lé zour. Tou lé zour, néna la mizik. É néna inn konmsa, i rovien aou tout suit la, konmsa la ? In morso. Ben, moin, mi èm bien le son de Batsam. Batsam ? Batsam avèk DJ Seb. Ouais. É ben, Batsam, ben, mi ékout ali dopi in bon ti moman, i fé lontan, le gars i shant kan mèm. É ben, voilà, koi. Hein, dakor. Le tit i apèl koman ? Néna inn an partikilié oubien la poin ? La, mi voi pi koman i apèl, Parske DJ Seb, nou koné bokou. Mé an tou ka, ben, Batsam, ouais, ben, na ke, mi pans ke na ke inn Batsam avèk DJ Seb. Dakor, ben, bon, konm Chloé laba, lé a la réji laba, nou la di konmsa, gard in ti kou, sé kèl ritm la. Gard in ti kou. Larg sa pou nou, non ? Lé bon ? Hein ? Ok ? Lé parti ? Pa de sousi. Alé, ben, lé parti alor. Wo, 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 wo. Yeah, eh. Oh, yeah, eh, ah. Tous. Hey, DJ Seb, di banna le bad come back, come back. Èk in ti son pou fé bouzé sé dam, sé dam. Pou mèt dakor tout badman. Badman. Di pa la mèrd sa, di amoin si ou oi pa. Sak néna la sèn, donk gout amoin sa. Ding a èspé pou sa. J'suis pa venu épater la galerie. Mèm si défoi lo parol i pé fé kolri. J'suis pa tro du genre à raconter des conneries. É ziska bon matin, gard nou sa dansé, ah oui. Èske ou di sa la sé, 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 ou? Ah, moin mi di sa la sé, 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 moin. Si ou asé, bébé, si ou di sa la sé, bébé. Si ou asé, bébé. Si ou di sa la sé, bébé. Woy. T'inquiète pa, dalon, ma pankor fé mon tan. Dousman, dousman, mi pous ali an montan. O mikro, mi na lé gro, ta pankor fé ton dan. Donn in ti linstan, ta oi koman tout demoun lé kontan. Lo ti tune i mèt tout demoun dakor, mèm sak i èm moukaté si lé rézo. Vas-y, bouj de tribor a babor, nou sa tay ton bout gra, mèm si ou na in ti kor lozo. Èske ou di sa la sé, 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 ou? Ah, moin mi di sa la sé, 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 moin. Si ou asé, bébé. Si ou di sa la sé, bébé. Si ou asé, bébé. Si ou di sa la sé, bébé. Woy. Arèt fatig amoin san zot konkirans lokal. Fo mié ti mèt la zoi si mon pèrformans vokal. Fo pa tourn an ron konm in poison dan in bokal. Pèrso mi préfèr sing fi di gal dé. Kadans dési lo rès pans pi. Mi vé oir koné si la pé sou transpir. Mi konstat k'ou na lo feeling, mé pou la suit mi demann amoin. Èske ou di sa la sé, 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 ou? Ah, moin mi di sa la sé, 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 moin. Si ou asé, bébé. Si ou di sa la sé, bébé. Si ou asé, bébé. Si ou di sa la sé, bébé. Woy. Kafrine, ou dans, donn ma fé lo travay. Ding a èspé pou sa, di amoin si ou oi pa. Sak néna la sèn, donk gout amoin sa. Ding a èspé pou sa. J'suis pa venu épater la galerie. Mèm si défoi lo parol i pé fé kolri. J'suis pa tro du genre à raconter des conneries. É ziska bon matin, gard nou sa dansé, ah oui. Èske ou di sa la sé, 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 ou? Ah, moin mi di sa la sé, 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 moin. Si ou asé, bébé. Si ou di sa la sé, bébé. Si ou asé, bébé. Si ou di sa la sé, bébé. Woy. Ébin, nou lé ankor la, nou lé ankor la, dernièr parti de sèt émisyon la, dan sèt émisyon ki apèl Clip pou zot, ou dan lekèl nou na dé pèrsone ki vien isi avèk nou isi pou fé in émisyon, pou clipé in pé pou lé jan ki rogard anou, clipé in pé, sétadir ke nou fé ékout azot de la bone mizik, de la mizik ke ou yèm. Parske forséman, de la mizik ke ou yèm, sé de la bone mizik. Bien sûr. Sé de la bone mizik. Bien sûr, bien sûr. Voilà, voilà. Nou la u lokazion talèr d'avoir Moustache avèk nou, hein, ki la fé ékout anou dé morso. É la, mintnan, Névèk avèk nou, hein, ki fé ékout anou dot morso. Ah, ou ki lé shantèr, shantèr, mi diré pa shantèr de ru, mé shantèr urbain. Hein, shantèr urbain. Hein, pa mal de morso konmsa ke nou pé retrouvé sur les réseaux sociaux, sur Internet, sur YouTube, hein, osi. Ah oui, surtout YouTube. Ouais. Ah oui. Avèk se morso ki apèl Ousa nou sava. Ousa nou sava. Voilà. É pi dot morso osi konm Valé. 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 Na Mon Valiz, Ou lé la ou la. É j'en passe. Ouais, in dizèn de morso, di amoin talèr. À peu près. À peu près. À peu près, à peu près, alor, dakor, alor, ok. Pas exactement, mais à peu près, on va dire. Dakor, la. Zénéralman, ou ékout ke de la mizik urbaine, oubien sinon, ou na osi dé moman ou ékout in ti pé de séga, oubien... Ah oui, oui, bin, mi ékout in pé de séga é Sky To Be, Dodo Baba. Ah ouais, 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 séga morisien, koi. Voilà, voilà, séga morisien. Ou yèm bien sa ? Ouais, sa va. Sa va, sa va, sa va, hein, séga Sky To Be avèk Dodo Baba. Nou ékout sa, alor. Ok, pa de sousi. Ok, alor Sky To Be avèk Dodo Baba, hein. Alé, parti. shant séga. Tout dimoun antouré lo la plas bon shoizi. Zino sora vann dan so la, mé baté sa la promo la. Pa pwin régré ni rémor, si ravann défonsé, pèrsone pa pwin ato. Si dadiman sizoné, sizone sa la promo la. Zino lé kazardé la, li bas lo rébo. Kété k'arivé, tout dimoun pé dansé. Néna boutèy dan la min, é ta pa ros mèt la gam. Bis fine arivé, filièr pou nou alé. É kan Zilda pé shanté, souflèr oblizé atann. Maré nou arivé, nou oblizé grinpé. Astèr la tonm défonsé, nou shanté ziska larivé. An arivan kot la kour, séga kontinié. Zanfan pa zoué kot difé, fé atansion brilé. Si zot lé dibout in koté, gèt ravann sofé. Atann in ti mama, séga pou rakonté. Astèr la tousala fine vin in souvenir, mé in kouplé mo'nn gardé, sa zamé moin oublié. Astèr la tousala fine vin in souvenir, mé in kouplé mo'nn gardé, sa zamé moin oublié. Kamion Maxime alé, ala kamion Maxime alé. Kamion Maxime alé, i amenn nouvèl dan zil anba. Nouvèl dan zil anba, i amenn nouvèl dan zil anba. Nouvèl ki amené, ala Maxime al kondané. Dodo baba, dodo Alexis. Dodo baba, mé Alexis na pa lé dormi. Dodo baba, dodo Alexis. Dodo baba, avan Maxime al kondané. Dodo baba, dodo Alexis. Dodo baba, mé Alexis na pa lé dormi. Dodo baba, dodo Alexis. Dodo baba, dodo Maxime, lé tan koush mama. Mo rapèl bien lontan lé tan Zilda shant séga. Tout dimoun antouré lo la plas bon shoizi. Zino sora vann dan so la, mé baté sa la promo la. Pa pwin régré ni rémor, si ravann défonsé, pèrsone pa pwin ato. Zilda dimann sizoné, sizone sa la promo la. Zino lé kazardé la, li bas lo rébo. Kété k'arivé, tout dimoun pé dansé. Néna boutèy dan la min, é ta pa ros mèt la gam. Bis fine arivé, filièr pou nou alé. É kan Zilda pé shanté, souflèr oblizé atann. Maré nou arivé, nou oblizé grinpé. Astèr la tonm défonsé, nou shanté ziska larivé. An arivan kot la kour, séga kontinié. Zanfan pa zoué kot difé, fé atansion brilé. Si zot lé dibout in koté, gèt ravann sofé. Atann in ti mama, séga pou rakonté. Astèr la tousala fine vin in souvenir, mé in kouplé mo'nn gardé, sa zamé moin oublié. Astèr la tousala fine vin in souvenir, mé in kouplé mo'nn gardé, sa zamé moin oublié. Kamion Maxime alé, ala kamion Maxime alé. Kamion Maxime alé, i amenn nouvèl dan zil anba. Nouvèl dan zil anba, i amenn nouvèl. Ében voilà, dernièr parti de sèt émision Clip pou zot, ou Moustache la rozoinn anou, in, toujour avèk Névèk isi, é dan sèt émision, é na ti marmay ki lé laba lot koté laba la, fé azot in ti koukou, non ? Na madam osi lot koté ? Oui. In ? Madam lé la. Koman i apèl ? Linda, Linda. Linda, Linda lot koté laba avèk nou, alor. Alor, Eric, Moustache, eskiz amoin, in, eskiz amoin, in. T'inquiète pas. Nou la u lokazion talèr de prézant dé morso de Névèk isi dan sèt émision Clip pou zot la, ouais, avèk dot morso. Cédric Analyse, normalman, ou la u lokazion de prézanté konmsa la, in. Oui. É ou di amoin konmsa ke, bon, na du séga avèk Cédric, de la mizik urbèn avèk Névèk, mé èske ou lé in ti pé osi reggae ou séga, ou ? Amoin, an fin de kont la, si sé reggae, fo vréman mi néna in ti morso gitar, mi néna in ti linspirasion. La, mi zoué mon ti morso reggae, trankil, bam, bam, bam. La, mi lé kontan. Pa bezoin fimé. Non, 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 la pa bezoin, non, non, non. D'ayèr, èske zot la vi dési li, in ti nafèr, lé marké an vèr, zone, rouz la. Pa rien, vèr, zone, rouz. Vèr, zone, rouz. Vèr, zone, rouz. Non, non, mé le roz, sé pou lé fanm é le rouz, sé pou lé zom, in. Parske bann madam i fé reggae la, lé an vèr, zone, rouz. Ah bon ? Oui. In kamarad aou, sa ? Bin, é kan sé in mésyé, sé vèr, zone, rouz. Ah. Zot la vi. Alor, le reggae, sé vréman in ti trik ke ou èm bien aprésié de tanzantan konmsa. Oui, apré, voilà, konm mi di aou, fo amenn in linspirasion, in bon ti morso dèrièr. Ouais. Apré, moin, mi lé plis porté su le rap, le trap. Ouais, in bon ti instru avèk in bon kou de bas. É rakont anou in ti pé, parske sa fé kèlk zané ke mi fé de la télé, mi koné le rap, in, mé le trap la, ma zamé konpri sé koi konm mizik. Alor, on va dir le rap, on va plis rèsté du koté old school. Ou voi sak mi vé dir ? Koz an fransé avèk moin, s'il te plaît. Alor. Ah, l'ancienne école, mi koné, mé bon, la, oui. Ouais. Non, anfin, kan ou gard in pé bann son avan, janr Sayan Soupa Crew. Ouais. Voilà, sa sé le rap. Sa sé du old school ? Old school pou moin, sa sé du old school. Apré, le trap. Vieux, l'ancienne école, quoi. Voilà. Hein, voilà, hein. Apré, la trap, sé plis lé jenn i zoué sa, é na plis de kou de bas, plis de mélodi, tout lé in pé lié, an fin de kont. Hein ? Ouais. Ouais, ouais. Donk, du kou, le trap, sé plis zordi, koi. Ah, dakor. É néna in gran diférans ant le old school é la trap, aktièlman. Voilà. Mé inn i vé dir, kan na inn i vé pa dir ke lot na pi. Ouais, ouais. Ou voi sak mi vé dir ? Ouais, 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 ouais. Le rap, sé vréman, lé ankré. Sa, vréman, kan ou antann, na lémosion, i fo ke na in parol dèrièr. Voilà. Le trap, i pé dir ninport koi, tank na in bon kou de bas, in bon mélodi, nou tout lé anbians avèk. Le rap lé in pé démodé, non ? Parske, anfin, mi di pa sa, lé pa péjoratif, in, mé parske kan mi pans le rap la, mi pans toujour avèk le boug noir afrikin, anfin, afrikin, amérikin, avèk son gro radio si son zépol é ki marsh konmsa dan le bor shemin, la. Sé fini sèt imaz la de se rapèr la, la fini sa. Ah, on va pa dir ke la fini. Mé voilà, nou, zordi, nou, an 2019, é nou viv avèk nout tan, é tout i évolu. Dakor, alor, ok, ok. Du trap, voilà. É sa, ou yèm bien, in ? Ouais, mi yèm bien le trap. Voilà, ouais. É Névèk, aou, le trap, sé in ti pé out mizik osi, sa, ou yèm in ti pé sa, in ? Ouais, bin, mi ékout bonpé du trap kan mèm. Ouais, ouais. Mi ékout bonpé du trap. É ma fine fé osi du trap. É bin, mi néna kan mèm du trap, mé mi éséy varié mon mizik, é amoin, mi ékout in pé de tout. Ah, dakor. Mi ékout in pé de tout. Ouais. É du moman le mélodi i anport amoin, é bin, nou lé parti, in. Dakor, alor, ok. Nou lé parti, in. Ouais, ouais. É néna in artis ke mi yèm bonpé isi a La Rényon, in. Li apèl Dimi Style. Dimi Style. Dakor. Dakor. Dimi Style, Dimi Style. Dimi Staya. Dimi Staya. Dimi Staya. Dimi Style, sé Michel Loris, in kamarad amoin osi, ki mi fé ali in ti koukou parske li rogard amoin la, in. Dimi Staya. Dimi Staya néna in morso ki apèl Frodé pou amizé. Èske zot la... Ah, koi nou la tronpé ? Dimi Style, sé froté pou amizé. Dimi Staya, sé ot shoz. Dimi Staya, sé ot shoz. Dakor, la, na Chloé ki mi di, ant Dimi Staya é Dimi Style. Non, sé vréman Dimi Style, alor. Frodé pou amizé. Ouais, ouais, Dimi Style, Dimi Style. Parske an fèt, bann zartis isi La Rényon la, banna néna lé mèm non, Dimi Staya, Dimi Style. Koman ou pé ne pa konfonn ant lé dé ? Ah, bin oui. In, Frodé pou amizé. É li la, li néna in ti partikilarité, sé parske li, li yèm alé dan bann zandroi, i fo frod in ti pé, bann manifestasion, ou li rant gratuit dedan, li boi, li manz dedan, konmsa. Li yèm sa, li. In ? Zot i koné bann morso konmsa ? Non, sa, ti koné pa, non, sa, konmsa. Koné pa, mé Dimi Style. Hein, sé Dimi Style, hein ? Oui, sé Dimi Style. Oui, bin, nou fé ékout ali in kou ? Fé ékout ali, fé ékout banna in ti kou la, Dimi Style la. Lé bon ? Alé, lé parti konmsa. Navé in féstin koté la kaz. Ma la débarké kas kasé. Ma la rant dan lanbians pou amizé. Ma la invit amoin mèm pou dansé. Dé kout galé, ma la gagné. Troi kout baton, ma la skivé. Mèm sa, ma la pa pèrd kouraz, ma la rant dan lanbians, ma la mizé. Lanbians té pou donn paké, tout domoun té pou kraz mon séga. Té pou lèv la min la-o, zot té bien abiyé pou amizé. Amoin mi té kas kasé, té pou zoué lo malin pou frodé. Moin la mèt la faya, mon kèr lété dan la zoi. Lavé in madam dan in koin, son dé zié té pou pèt dési moin. La débarké dan mon do, la di trap boug la fout déor. Érèzman néna dalon té akoté, la romark amoin dan mon koin. La di, ti arèt dékoné, sa sé Dimi Style la pou frodé. Lanbians té pou rézoné, ma la mèt in ti linz dési moin. Mon dalon té pou défoulé, li la mèt in kout sèk dan mon min. Mon kèr lété dan la zoi, ma la rant dan lanbians, ma la sofé. Vit fé mi té antouré, séga la té pou fé krazé, krazé. Kan la gingn mon linvitasion, ma la abiy amoin pou amizé. Tout domoun té otour amoin, nou tout nou la tap dan la min. Nou la lèv lo vèr la-o, nou la bien rigolé, la défoulé. Nou la mèt la faya, nout kèr lété dan la zoi. Nou la mèt la faya, nout kèr lété dan la zoi. Lanbians té pou sové, séga la té pou fé krazé, krazé. Ébin, nou rovoila. Nou lé la, toujour dan sèt émision in ti pé folklorik, pétèt, mi diré, sèt semèn dan lémision Clip pou zot, avèk se morso de Dimi Style ke nou vien d'ékouté isi, Frodé pou amizé, in. Donk, nou lavé in ti konfizion talèr ant Dimi Style, Dimi Staya, ou koné, in. Donk, anfin, voilà, voilà. An tou ka, nou lété kontan d'avoir azot zordi avèk nou dan sèt émision. La Moustache, in, Eric, épi apré, Névèk avèk nou. In, d'ot projé konmsa, zot dé ansanm la, dé featuring, pétèt parske zot dé i shant osi. Ouais. Non, Alain Moustache i zoué de la gitar é ou i shant zénéralman, mé zot dé i pé shanté osi an mèm tan ? Oui. Èske la déza arivé, zot i pans k'in zour ou l'ot, zot i fera in ti feat ansanm ? Té, bin, lé déza an kour. Déza an kour ? Ouais. Oté, André Midi dan zot pansé, koi. Lé déza an kour. Ah, déza an kour, alor, voilà. Mé bon, nou demann pa plis, nou atann solman kan sera déza bien pré, konmsa, pou ke zot i vien fé sa, se morso avèk nou. Lé bon ? Pa de sousi. Ok, alor, an tou ka, mèrsi bokou. In ? Mèrsi bokou. De rien, de rien. Nou retrouv in proshèn foi dan in ot émision, alor. Mi koné ke bientô nou sa rotrouv aou dan lémision Koz pou nou, sa sé sir. Oui, oui, oui. Koz pou nou, hein, avèk Névèk, hein, dan lekèl Moustache sera la osi, bien antandi. Hein, épi apré, bon, lémision Clip pou zot, in proshèn foi osi avèk dot zartis ke zot va vni fé profit anou in ti pé. Lé bon ? Pa de sousi. Lé bon ? Nou lé la mèm. Lé bon, alor, OK. Alor, nou rotrouv la proshèn foi. À la prochaine. Lé bon. Alé, nou osi, nou rotrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision Clip pou zot, toujour sur Kanal Austral. Alé, à la semaine prochaine.